Hæ, þetta er Inga BH og þið eru að hlusta á hlaðvarpið Tveir fellar. Góðan og blessaðan daginn og verið velkomin í glænýjan þátt á hlaðvarpinu Tveir fellar. Í dag erum við frábæran gest, Harun Inga BH. Góðan og blessaðan daginn. Góðan daginn. Hvað séð þið gott? Ég sé bara allt fínt, en þið? Bara mjög góð sko. Gekkjað. Þú ert svona mest þett fyrir TikTok og allt það. Já. Getur bara sagt okkur, þú veist, hvernig þú býrði til TikTok? Mér langar pínu að vita það, bara hvað svona það það hugsa um? Ég andrjóks er bara að scrolla á For You page og ég heyri eitthvað sound og þá kemur bara hugmynd, skilur. En annars var ég bara svona fræg á TikTok út af því að hérna, ég tók upp vídeo með mömmu mína. Já. Og allir fíluðu hana alveg frekar mikið. Þannig það, já, þannig byrjaði það. Og hún er ekki TikTok. Bara. Nei, hún er ekki á TikTok en hún er alltaf svona Inga, ég er með TikTok hugmynd á ekki að mála mig og gera mig til fyrir TikTok ég hvað, já. Er hún alveg inn í víst, TikTok heiminum víst, hún skilur alveg hvernig það gengur út, hvað það gengur út fyrir sig og víst, já, svona já, við segjum það bara Það er svo margir, þú veist er ekki svona 30 plus, þá ertu TikTok heimskurilega bara, þú veist að kannum til þessi, ertu tekkið eitthvað svona með eldri sem kunna á TikTok? Já, það er bara gamalt fólk. Já, gamalt, 35, það er gamalt eða? Jú. Ok, gamalt fólk. Ég meina með að við erum, þú veist, 17. 17, já. Þú veist, já. Þekkið eitthvað sem er eldri sem kannum á TikTok? Eða... Já, frændi minn kannum á TikTok. Það kannum á TikTok? Já. Já, frændi minn líka. Hann downloadaði TikTok til þess að sína ömmu minna. Hvað ég gerði á TikTok? Frændi minn er að gera TikTok. Nei. Það er geggja, sko. Ég held að sé alveg opportunity fyrir sko, eldri kynslu þannig að koma bara hann inn og þú veist, dominator bara þínu, þú veist, þínum age group, skilur. Já. Að það er svo fáir sem eru, kannski, 55. Ég sá líka 55. Mark Hamilton, þannig að Star Wars. Já, ég sá það líka. En hann var að joina núna, sko. Mark, já. Það er snillt, sko. Já. Ertu mikið svona að collaborata með öðrum TikTokurum á Íslandi? Nei, alveg ekki, mest með bara, þú veist, low curly og eitthvað það skilur, en það er meira, þú veist, með giflar og dominos og svona, þá er hann eiginlega að hjálpa mér að komast inn í það. Já, þú ert með þá, þú veist, þú ert inn í gifladótinu? Já, eða núna er ég með dominos. Já, dominos. Ok. Já. Og hvernig, þú veist, er það búið til þá basically svona auglýsingar eða svona bara TikTok? Já, bara er að gera svona trend? Já, bara fylgja eitthvað trend og posta því og ég er eiginlega, ég er ekkert í TikTokinum, skilur við, en hérna, ég er bara að segja fólki bara, ó, gerir þetta og þetta, gerir þessa pizza og gerum gert þetta. Já, þetta þannig að dóminu, svona, þeir eru svona í dóminu skörunum, en að, ó. Já, það blóa upp eitthvað, hvað er að, ég er að fatta þetta núna. 30 miljónir eða eitthvað, brjála, sko. Já, það er eitthvað svakalegt. Ég náttúrulega var ekki að stjórna vídeo, en ég er búinn að stjórna þessu nokkur núna. Það bara leikst þér að TikTokum? Já, eiginlega bara að taka upp og svona og já. Já, er það bara framtíðin? Að vera ekki til videómyndir, það bara að TikTok. Nei, guð. Finnst þið gaman að leikst þér að TikTokum? Eða, veist, hvort þið skemmtilega að vera behind the scenes eða svona, veist, fyrir fram að mynda hana? Ég segi fyrir fram að mynda vel, ná, væntalega, okay. Það er, mér finnst það skemmtilega skilur. En veist, það er bara fínt að gera þetta dominus, koma með hugmyndir og svona. Já. Það er bara gaman. Hvernig fer svona hugmyndu þínan fram? Er það bara svona komið bara saman og bara skjótið út hugmyndum? Jú, við gerum það stundum þegar ef ég er ekki með neina hugmyndir skilur. En annars er hérna, annars er ég bara að scrolla á For You page og bara að hlusta á sound og bara já, þetta getur verið fínt fyrir Dóminus og síðan ger ég TikTok, þú veist. Já, þannig gerist það, þetta er ekkert flóki, sko. Ertu mikið inn á TikTok að þú veist, skrolla bara For You page og... Ekki lengur, og því For You page mitt er bara íslensk fólk. Bara, þú veist, ég fæ ekki viral video lengur, en eitt annað, það er að vera mjög pirrandi, sko. Já, þetta kom bara leið á Íslandingun. Já, þú veist, það er fínt, skilur, en þú veist, ég fæ aldrei svona viral TikTok. Þú veist, ný sound eða eitt annað, sem bara mjög pirrandi, veit ekki alveg hvað ég að gera í því, en... Já. En svona, þau varst að svona að því mest að gera það, hvað varst að eiga það mörgum tíma dag á TikTok? Ekkert svona, alveg frekar lengi, sko, myndi ég segja.
maður verður líka bara pín dálitur á þessu. Ég er bara að fatta að þú veist, maður getur verið annars og bara klukkan, já, tveir tímar og búinir bara. Já, það er ekki út, kannski að leika smá vandræðilegt sko. Ég fór að toppi núna sko, það var 13 tímar síðustu 10 daga sko. Já, það er bara slæmt. Eina topp, hann var með 25 sko. Já, ég var í sóttkví. Já, ok. Það er ekki aftur. TikTok og sóttkví blandi, ég mátti ekki fara Já, já. En hvað heldur að gera, hvað heldur þú persónulega að gera verkum að eitthvað blow up, skilju? Eitthvað með mömmu. Já, já. Eða eitthvað svona relatable, skilju. Já, ok, já. Og þú veist, ef ég gera eitthvað svona, ó, þeir eitthvað gera þetta, þá bara eitthvað. Og síðan þú veist, þá eru svona einstök hérna twerk myndbönd, nei, joke, samt ekki. Já, en já, það fer alveg mörg views og likes. Já, já. Þannig ef ég ekki með mörg hérna views, þú veist, eins og þessar viku er ég ekki búin að vera með það mörg views, bara svona, örugglega bara svona 15k max og það er, þú veist, vanlega fæ ég eitthvað svona kringum 30k views. Þannig þarf að henda mér í eitt tverk TikTok sko. Nei, tjók. En líka hérna þegar ég gerir svona vlogs. Já, við þurfum að henda okkur í það. Já. Við erum bara aðeins verið rektina og taka hérna squats. Já, virkar alltaf sko. Virkar alltaf maður, já. Nei, en líka, ég gerir líka hérna vlog myndbönd hérna á ensku. Já, alltaf, mér finnst það bara auðveldast að tala á ensku sko. Já, þú bjóst í Bandaríkjunum. 13 ár. Wow. Já, og ég bjóst í miklu minna svo. Já, 13 ár. 30 ára til 16 ára. Shit, maður, þú fjandi góð íslensku með að, hvernig komstu þið? Ég kom 2019, bara byrjun menntaskóla. Já, sænt. Fyrst þar, já. Þannig það er ekki erfitt að byrja skóla, eða þú veist. Já, oh my god, og því mamma og pappi, þau náttúrulega töluðu alltaf við mig á ensku í Ameríku. Mm. Nei, á íslensku meini. Já. Og ég svaraði samt alltaf á ensku. Já. Eða þú veist, ég myndi reyna að blanda þetta eitthvað neins saman. En síðan þegar ég kom til Íslands þá lærði ég að beygja nafnið mitt sko. Já, skilur, ég var bara að tala ensku bara allan daginn, bara í skólanum og allt. En það er, ég er núna alveg búin að fara fram senustu 2 ár. Mm. En ég ásamt ennþá erfitt með að beygja orð og svona og, mm-hmm, og stundum skilja bara, skilur, og ég er ekkert alltaf að skilja allt eða ég veit ekki. En já. Já, en, já, ég alveg lenti í sjálfur sko að þú veist, maður er bara betur, hvað er að gerast? Ég býði inn á Íslandi en just, ég skil ekki alveg hvernig að fallbeita orða, þetta er alveg bara mjög flókið. Það er erfitt tungumál. Það er tungumál. Sko. Við erum að kvarta þurfum að læra dönsku pælið að Dani þetta læra íslensku, ég held að það væri svolítið erfara. Ég fekk að sleppa að fara í dönsku tíma og ensku. Já, þau veit það. Það var fínt. Það var hálf, það var í ensku. Wisconsin. Það er nice. Eitthvað Minneapolis, ef við veitum hvað Mall of America er. Ég er mjög lélugur með Bandaríkin. Hæra megin. Nei, bara í miðjunni, bara, já, okay. Bara rétti á Kanada. Sko. Ég sökk í landafræðan, ég veit ekki. Já, ég líka. Ég veit hvað LA og New York er. Já, það er bara flott. Hvernig var svona landslæðið hýtast í því? Er þetta ógæslega heitt? Já, það er ógæslega heitt á sumrinum, en hérna það er bara kaldari í Wisconsin en það er hérna á vetuna, já. Já, svona svakar dramatic breaking. Já. Og þannig var snjóður það ekki? Já, mikið. Skíði, er það líka? Já. Hann er þetta góð að skíða? Já, ég æfði 5 ár. Nú sæll. Já, það var gaman. Fórstu það í Bláfjöll bara í vetur það? Já, ég var að vinna. Mm. Bláfjöll, bara að kenna. Já, það vinna í Bláfjöll? Mm. Er það gaman? Ég fór í svona skóla. Það maður sér alveg að sumir krakkar, þú veist, kunningi að bremsa og veist, það þarf, svo sem að kenna þeim, bara fara bara veist, full speed bara eftir þeim. Þetta er mikil vinna, sko. Ja, það er alveg skeri, sko, að, veist, það er bara net og svo er þetta bara... Ég var einn af þessu krökkum sem kunningi að bremsa. Það er pizzina. Það er alltaf í lagi, jú, þú veist, það reddast alltaf. Okay. Nei, ég fór bara svona panic, ég var bara að fraus og bara... svo bara, þetta er skýðið, sko. Já, það er líka, það er svona skíði og svo skautar, þetta er svona smá helsti hendur. Já. Ertu á skautum líka það? Nei. Nei, ekki, nei, ok. Það er alveg fínt, okay. Að maður getur gert það, þú veist, allt á því. Það er þú mikið á skautum með það? Næ, svona, ég fari svona 4 sinni. Já, segjum ég. Já, ég er alveg gert það, það er alveg fínt, sko. Já. En við veist, hvernig var, þú varst líka í grunnskóla og high school? Já. Bara elementary, middle school, high school. Já. The whole thing. Já, en þá er aftur maður sem byrju elementary fyrst, nei. Já, elementary. Er það þá einhver fyrsti bekkur upp í... Já, það er pre-K fyrsti bekkur upp í 5. bekk
og síðan er það sjötta bekk til áttunda, mm-hmm. það er mér úr skúl, ah. síðan níunda til tólta, þannig allar vinkrum mínu núna eru að útskrifast. Já, einmitt, einmitt. Átjánara. Skilja, skilja. Þannig ég er eftir á, eða eftir á. Já, hann kemur svo college, nei. Jú, college. Já, college. Ég með þetta. Svo getur ég, já. Maður getur farið í dorm, þú veist þannig. Dorm, dorm room. Svo. Dorm, já, svo bara svona eins og laugar. Eins og laugar, já, einmitt. Já, cool. Ég var í áttunda bekk, ég var í Florida, tók áttunda bekk hér. Það var einmitt, það var alltaf skrítið að því þá var alltaf talum skilju, þú veist, þá var svona eins og maður sé í tíunda bekk hér og útskrifast. Þú veist, maður leiði eins og að maður er eitthvað eldri, en þú veist, já. Það er alltaf skrítið svona, og, veist, og svo, veist, eins og með byssunar í Bandaríkjunum, þetta smá svona, þú veist, hvernig var þetta í Wisconsin? Þú fórst í skóla bara í byssu, þetta var svolítið bara... Nei, já, nei, sko, við, með byssuna skilur það var alveg geit hjá ykkur líka. Nei, en við vorum alltaf með svona emergency drills á hverju mánu. Code red, code white. Nei, ekki þannig, það var bara svona, var okkur, sko. Svona shooting drills, já, já. Skilur. Þannig við myndum öll eitthvað, vel okkur eitthvað neginn eitthvað. Mm. Þetta er smá skeri. Það maður á sko, þú veist, það svona... þeir sjáu gegnum glerið náttúrulega þeir sem eru að fara að skjóta þannig maður að vera fyrir upp vegginn og slökka ljósin eins og sé enginn í stofunni já en það samt kom eitthvað nýtt já, það sem að já allan þegar ég var í skólanum úti þá var það þannig að hérna þú átt frekar að reyna að komast út úr skólanum bara að reyna þú veist hlaupa út og hlaupa eins langt og þú veist getur skilur já. Þannig við æfðum að gera það, það var samt að það var alltaf hlaup. Mjög skeri já, mér skeri flestu voru bara að hlæja í mér sko það var smá, krakkandi, ég var í svona varstu svona gæðan sem tók þess að series nei, já, þú veist þannig, það var ekkert að gerast þú veist, það var bara drill, ja. Skeri en ef þú ert úti, það sagt skeri, þetta labba hefur mér áttu svona útistofur og ert úti og þeir bara loka öllum stofunum, það bara automatically læsast og ert úti þeir mun ekki hleypa þær inn sko. Já, það er líka svakalegt í Florida sko já. Wisconsin er bara ekkert nei, er ekki, nei. Það er ekki einhver líkur að það myndi gerast í Wisconsin nei. Allan að það sem ég bjó það var víst já, víst, byssur og bandaríkjan það er svo heimskulegt sko já, ég er sammála en, já, og svo líka flugeldar það er það flugeldar búðir bara, var líka, ég get ekki sagt það nei, þú veist alltaf hérna 4th of July Wisconsin. Wisconsin. Já. Bara 4th of July já, þá myndi koma svona eitthvað svona úti dæmi já, að þau fóru að kaupa þar en annars fór það skilur eftir já, okay. Já. Eftir það já, það er flugeldar Beidu, þú var 16 og þú fluttar í Ísland já hvenær byrja TikTok dóti, aftur, ég, aftur, sko, ég það byrjaði varst það musical aður var TikTok já, reyndar, varst það því að já, eitthvað pínu lítið skilur eins og allir En þannig að ég byrjaði örugglega bara í sumar þegar ég flutti og ég bara I had to make a name for myself sko. Ég þekkti engan þegar ég flutti. Ég bara, ég átti eina æskuvinkonu skilur. Þannig, já, ég er líka bara svo fegin að COVID gerðist eftir hérna fyrsta árið. Og því annars myndi ég bara aldrei ekki að neitt skilur. Já, reyna að hafi sökka sko. En af hverju ferðu þá á TikTok? Er það, þú veist, einhver ástæða eða þú veist, Vildir, fyrst þið bara gaman að gera svona Það er bara gaman, það var aldrei bara my intention að þú veist að reyna að fá followers skilur við Ég var bara að gera eitthvað með vinkunum mínum Já. Mömmu minna og eitthvað Já Og ekki líka að þetta bara til að tengjast veist. Það er mér einfalt að tengjast á þessu TikTok veist. Það er svo mikið íslendingum Já. Og það er ekki svo fljótt að gerast einhvern veginn Er þetta ekki veist, Nú svona basically þekkjur alla svona helstu íslensku TikTokurina að þú veist svona hverja eru Já. Og þú veist getur maður ekki bara farið og hist og gert TikTok eða eitthvað er fólk að gera það, ég þekki ekki sko eiginlega ég gerði það einu sinni með Andra Bjöss já. Og þá gerum við hann að he got all the drugs and I got all the guns skilur, minni þetta trendið þú getur ekki satt neitt svona um mig sko. Við erum nýkomni sko en það allir voru bara oh shit og þetta fekk eitthvað 70,000 views já, okay. Skilur bara Þannig það hjálpar alveg mjög mikið að kollaba, skilur. Já, einmitt. En annars, þú veist, þegar ég fer að hitta, skilur, strákana, þú veist, Lil Curly og eitthvað þeim, þá hérna, þá er það aðalega bara til þess að gera eitthvað gifla TikTok eða eitthvað, skilur, stundum eitthvað skemmtilegt inn á milli. Mér er að spyrja, þú veist, þekki fólkið út á götu eða þú veist, er það svona, bara hei, TikTok er hann eitthvað, annað? Ég segir hvað gerist daginn. Hvað? Ég var bara eitthvað heima
okay. Bara að mála mig, bara þú veist eitthvað, bara að chilla. Ekki sem eitthvað banka og glugga. Og það komu 7 stelpur sem að dingluði og systir mín opnaði, 7 ára systir mín opnaði og bara Inga, ég hvað já. Og sinni, systir mín, hún talar alltaf ensku við mig, þannig hún eitthvað, there are some girls here, eitthvað. Og ég þú slappaði upp og þar voru eitthvað, hæ, mér fá mynd, neina að gera TikTok með okkur. Ég bara eitthvað, ég var bara, já, já, það er óþægilegt. Já, það fara heim til mann. Já, en síðan fæ ég, Æ, mér langar ekki að hljóma eitthvað eins og bara allir eru eitthvað að horfa á mig. Já. En þú veist, þegar stundum, þú veist, ef ég fyrir í hagkaup eða eitthvað, þá kom eitthvað strákar eitthvað svona, hei, ertu ekki með gifla að handa okkur, eitthvað, bara, já, jú. Já, bara með eitt náðum þér alltaf bara að kasta það. Já, já, Óli lendi mjög til fyrsta sinn á hann. Já, Við séast, við sem ekki perlan snýst. Vissið þú það? Já. Við erum á Selfossi. Þannig að sko, við erum með pass. Við vissum ekki pass. Ha, ég bjó í Ameríku. Já, reyndar. Við erum með betri pass. Og við tókum TikTok að því. Það setja það, það svona fór aðeins svona upp. Við gerum svona Instagram story, ég bara skrýði kóta Instagram story. Já, reyndar, setja það svo TikTok. Þetta er svo random og bara, ég heyri eitthvað tip, bara, sýndum eitthvað sem þeir hafa ekki séð. En það hafa reyndir allir séð þetta, þannig Nei, veist, það er svona reverse psychology. Það skrýti að sjá eitthvað sem hefur ekki séð þetta. Og þannig að svo fór ég perlun að hann og það gæði bara, hey, það má haldi þetta snýst, sagði þetta svona fyrir fram nokkuð, eða svona löbbið fram með okkur. Og svona, það mætti haldi þetta snýst og eitthvað. Og svona, gera grín okkur, ég bara gæði, já, það er bara, yes, eitthvað séð þetta. Þetta er eitthvað crazy, þú veist, þetta er allt Íslandíkar, þú veist, Veist, já, og þetta er allt manni Hvað komast margir inn í höllina? Ég veit það ekki Ekki margir Nei, lögðu þessu höllina eitthvað Myndi það? Það var eitthvað Var ekki eitthvað etsýrun hana eitthvað Dæin Var ekki Dæin Dæin fyrir svona tveim Já, ég veit ekki Já, í COVID þá bara, þú veist Maður gleymir Já, andjöks, þetta rennur allt saman sko. Já Ekki hugum Ég fór á etsýrun, ég man ekkert hvernig það var, sko, veist, þetta var Ég nokkuð vissi það var 2019, sko. Já, það hlýtur að vera fyrir COVID, það ekki? Fuck. Já, fyrir COVID, hvað er það að segja maður? 2021, við erum maður alltaf gamli. Það gengur ekki, sko. Já, shit maður, ég 18 ára, sko. Já, við erum maður 18, hvernig var það eitthvað saklega breyting eða nú geturðu keypt hlutabréf, það er leina sem ég hlakka til að... Hlutabréf? Þú að sem fókin hlutabréf. Ég, mér finnst það bara svo skrítið, ég bara orðin 18 með leina eins og ég var 16. Bara gær, skilur við. Ég er bara fullorðinn, sko. Já. Það er fangin skrítið. Þú mátt bara fara til útlanda og bara, þú mátt mér að taka vinið með þér, sko. Og það hafa bara að skrifa undir að það er þinn ábyrg, sko. Það er cool. Fá mig tattoo? Já, ég veit ekki. Ég ætla að fá mig tattoo einhvern veginn. Það er eins og stór ákvörðin, sko. Ég er með svona, ég með langar að fá mig tattoo, en ég ætla að hafa það á vöruna, svona hérna. Já, ok. Ég ætla þetta swag. Ekki, og S-ið er svona meðan í sæðin. Er það ekki fucking want eða? Ég veit ekki, en það endist bara í 2 ár eða eitthvað. Á vöruna hérna. Já. Líka að setja undir tærnar eitthvað. Það make a sense, reyndar. Já, ég held að það væri bara að fyndi ef ég verið eitthvað party og eitthvað. Taka mynd og það verður bara... Swag. Gjör það er þetta fucking net, þú? Það ekki? Jú. Minns það bara að fyndi, sko. Eða bara TikTok, nei. Það ekki það dedicated. Nei. Hvernig heldur það framtíðin verið með TikTok, veist? Heldur það muni rebranda, fara í eitthvað annað? Eða heldur það verið bara... Svolítið skrítið með þetta rebranda aftur, sko. Já. Nei, sko, ég held að þetta er að ganga helvítið vel. Já. Þannig ég held að þetta er ekkert að fara að vera búið. Nei. Bara, þú veist, í sumar, skilur við. Ekki nema, þú veist, einhver bannar TikTok, skilur við. Við vorum að tala daginn að hvað væri næst, marstu? Já, hvað var þú veist, þegar Snapchat kom, þá var það víkla kúl og svo kom Instagram, annars setið, eða auðvitað eitthvað, ég veit ekki. Já. Og svo kom, þú veist, TikTok og það svona, þetta allt svona fór svona... Já, við erum að tala nýtt app. Já, þú veist, þetta fór svona upp allt og svona, og þegar Vine var, þá fór það upp og þú veist, niður. En Snap er alveg ennþá. Já, þú veist, það er það, þú veist... Eða, þú veist, ég er ekki það mikið með á Snap lengur, en ég held að það er bara... Það eru yngri krakkarnir sem eru mikið mæri snab. En annars er
er alveg mjög margir ennþá snapp það er líka svo þægilegt talinu eða, veist, það svona, já, skilja, já, mér finnst það ógislega myndir, ég byrjar að finna mig veist, að í staðin fyrir þegar það taka bara vinlega myndir að fer inn á snapp þegar það tekur myndir í staðin fyrir að fara í kamera í símanum mínum ángríns. Það er mjög skrítið, ég veit ekki okkur ég gerði alltaf líka sko. En líka, ef þú ert með eða full storage, þá getur þú farið bara inn á eða vantar storage, skilja, þú getur ekki tekið mynd segir bara inn á memories já. Það lendir samt enginn í dag þar með lost storage sko. Augusti það lendir á sko. En heldur að ef við fyrir kannski frekar í samskipti og þú veist svona þessi upp í dag þú veist í mér finnst miklu þægilegra eða svona meira væntu líka þegar fólk bara hringir skilur staðar að fara að senda bara eitthvað myndi eða eitthvað skilur ég svo einhver ég veit ekki hvað mér svona dónulegt að ringa eða eitthvað svona bara svona dónulegt ekki dónulegt mér finnst það bara kósi að facetama og bara það er ekki dónulegt bara svona í staðin fyrir að senda bara og þú veist fólk í dag svara strax text ég segi líka bara alltaf svona má ég ringja eitthvað já ok það ringi ég já það er mikið vinna ég gera það mjög oft og því það er eitthvað óþægilegt við að ringja já það er sem ég tala þú veist það er óþægilegt við eins og þegar maður hringir það svona þú veist það svona eins og þarft að svara skilur já. En þú veist þegar ég sendi það svona hefur tíma til að game it aðeins og svona gera það sem þú gera og mér liður bara ekki special ef einhver hringir í mig þá ég bara shit bara já vini já það býða hérna að hringja svara þú veist það er svona hannig þú veist ef ert með einhverjum fólki er bara að tala í síman og setja ykkur algjör businessmen það er svona með iPhone SE er ég eini sem tengið það iPhone SE já já það er líka flott það er conversation starter sko. Já. Er það? Sérstu, já, það er komst eins og satt það fyrir mig og því ég er grínaður. Ég er með iPhone SE. Gáðu síma. Já, það er flott. Nice. Já, já. En veist, ég hringi bara í fólk og það verður bara að svara mér, annars bara hringi ég aftur. Já. Nei, eina. Hvað þú ert? Þú verður að hringi mig til að hafa eitthvað subject. Akkurri? Þú veist, hann hefur hringt í mig þegar hann er vinnunni bara í pásu og ég er bara byrjuð að spjalla og maður bara svona, já. Var, þannig var ég gaman þetta, sko. Mér finnst það kósi. Já, mér finnst það ekki kósi. Ef einhver hringir mig þá þarf að vera áriðandi. Líka, þú veist, þá þarf að vera eitthvað. Nei, ég ger það mjög oft þegar ég bara eitthvað labba inn í hagkaup eða eitthvað ein. Þá liður mig bara, eins og ég gekk að vandræðlega bara eitthvað labba ein, skilur. Þá hringir ég bara vinkurinn mín bara til að spjalla í smá. Já. Að meðan ég er að kaupa. Og því, mér finnst það svo vandræðlegt bara að vera eitthvað ein að skoða, þú veist, mat. Þú veist, mér finnst það, ég veit ég, bara allir að, ég veit ég. Alltara. Já, maður vil alltaf vera að gera eitthvað 21 svona, já, ég veit ekki. Já. Multitask. Multitasking. Ég er þetta ekki að teka geggjara hískóðan. En ef við varum að fara í fæla að spyrja, eða hlustendur. Hlustendur spyrja. Já. Við settum hana Instagram og það kom alveg fullt að spurningar. Voru ekki saman með ráðspurningar? Já, jú, ég er gleymað heim. Tökum þetta og svo ráðspurningar. Okay. Ég panta þetta. Jói, cool. Þannig að, já, við erum samt vilja búin að covera samt mikið, en það skiptir ekki máli. Byrjum bara fyrst upp, hvar rúst upp, það var, na, spurning, hvað heita það þér? Wisconsin. Já, Wisconsin. La Crosse, Wisconsin. Wisconsin. Þú bjóst Íslandi fyrstu árin, ekki? Já, fyrstu þrjú árin. Já. Síðan flytti ég til, ég flytti fyrst til Iowa. Já. Og var þarna í sjö ár. Okay. Síðan flyttum við til Wisconsin. Mm. Wisconsin. La Crosse, Wisconsin. Jöp. Mm-hmm. Yep. Wisconsin. Gega. Heru, já, hvað er þetta heim í USA? Það er, Wisconsin. Já. Allt eitthvað. Hvað er það? Nei, tjók. Hvenær flyttuðu til Íslands? Vá, erum við bara að fara í þetta? 2019! Það var 16 ára. En áðurinn flyttuðu til Bandaríkjana, fyrstu þrjó árin. Hvað var það? Bara í bænum bara? Eða? Grafarholtinni. Já, ok, cool. Hérna, við erum ekki að koma að þetta. Hvað er alltaf skemmtilegast við að vera í Vestló? Félagslífið bara. Mm. Það er bara, allir tala hversu geggja Vestló félagslífið er. Já. Og það er bara geggja, eða finnst mér, þegar það var ekki COVID. Já. Mm. Og líka bara, já, vinkunum mínar eru geggjaðar úr Vestló. Mm. Og ég er samt alveg smá hrædd við stelpunar í Vestló. Okay. Það, ég veit ekki, það er eitthvað low-key hate milli okkar. Nei, ég veit ekki. Hot drama. Nei, það drama. Er ekki drama, það er ekki neitt drama. Það er bara eitthvað svona smá svona. Það er eiginlega bara ég. Ja, bara, já, okay. Það er bara ég, bara svona, mér liður bara óþægilega. Og það er stemming í lotinu. Nei, ég veit ekki, það er bara ég sko. Ég er bara smá vandraleg, ég veit ekki. Já, það er kýrt. Hvernig er þetta ameríska high school experience? Hvernig fannst mér það? Ég veit ekki. Nei, hvernig var þitt? Ég veit ekki alveg hvaðan á með við þessu, þú veist bara.
American High School Experience. Þannig hún setti gæsalappir. The American High School Experience. Já, það var bara, það var fínt. Mér finnst miklu skemmtilega að vera í menntaskóla hérna. Mm. Það var, þú veist, það var bara lame að fara í svona dances og eitthvað svona. Já, ok. En það var samt alveg skemmtilegt að fara í homecoming og prom og eitthvað það, þannig, skilur. En það náttúrulega það. Það var mjög gaman, en skilur eins og, þú veist, Halloween dances og Spirit Week og hérna, allt það, það var svolítið lame að taka þátt í, þannig mér fannst það bara fucking leiðinlegt. En það var mjög gaman, ég sakna mjög mikið að fara á hérna, football games og körfubolta. Ja. Körbalta leiki og eitthvað svona, það var ógislega gaman. Þá myndum við hafa svona thema alltaf, svona Hawaiian theme, eitthvað svona. Cool. Síðan vorum við alltaf eitthvað svona með chants þegar þeir voru að spila. Já, náttúrulega skólar og keftu. Já. Það sem vantar inn á Ísland. Það var ógeðslega gaman, ég bara sakna svo mikið. Varstu í ykkur íþrótt líka sjálf, bara volleyball eða eitthvað svona? Já, ég var í volleyball. Já, ég prufa. Black, og síðan var ég líka í körbalta. Og ég hefði líka náttúrulega á skíðum frá maður. En annars, já, ég hefði hérna, ég man ekki hvað heitir á íslensku. Það track and field, sem ég... Bara hlaup, frjálsar bara. Bara frjálsar, basically. Já, það. Já, cool. Það er mikið fjölbreytt, fjölbreytti leikinn er mikill hann úti. Það er svo mikið, getur þau fara líka í... Er þetta ekki líka allt, þú veist, í skólanum? Eða þau svona, já, þetta er svona sæna allt bara skúl tím. Þú sæna inn í tím, já. Mér finnst það svo cool, okkur er það ekki enn á Íslandi? Það er samt ekki. Það er svona veist, smá. Þegar við fyrir með FSU þá er ekki bara, ok, guður, mér langar að vera í track and field, eða þau sem langar að vera í þessu tími. Men þetta er svona enga, þetta sér fyrir utan skólanar reyndar. Já, þú veist, þetta er svona að þú ferð á fótballtæfingu eða ferð á körfubaltæfingu og þetta skráði í það. Það var svo cozy, bara alltaf eftir skóla. All right, everyone out to the track, that's in track and field, skilur. Cool. Hver eru flottustu fatabúðunar? Ég myndi bara segja bara the basics, hérna Urban Outfitters, PacSun, ef við veitum hvað það er. Ekki spyrir mig um fatabúðunar. Ég er eitthvað Urban, sko. Já, Urban Outfitters. Má sjá Tilly's. Þið veit örgulega ekki hvað er að tala. Ég hef ekki að háa mér. Já, háa mér. Ég fór aldrei HM. Já, ekki? Aldrei. Já, líka hérna þannig. Það eru svo miklu flott, þú veist. Já. En flottari búir, já. Já, og síðan, ég man ekki alveg, Brandy Melville, það var eitthvað svona smá tímabil þar sem allir elskuðu Brandy Melville. Surprise. Kannski hefur heyrt American Eagle? Ég heyrt það, ég heyrt það. Eða Hollister? Ég heyrt það mention sko. Hollister. Við þannig ekki. Okay. Blue Navy, er það ekki hvað? Það er Old Navy. Old Navy. Já, ok. En ég fór ekkert mikið, Old Navy. En... Ég lifi bara fyrir sem ég keitt svona íþróttabúðum. Já. Skilur svona sportsdirekt og keitt það. Já, það var eitt búið hana, þeim sem heitir Dicks. Já. Dicks Sporting Goods. Það er klá ekki mongu, sko. Það var... Já, í bandaríkjum það. Það var vibe. Bara þanga. Var ekki allir með svona Jason Sport, svona bakpoka? Já, einmitt. Það var líka margir með Fjall Ravinn. Já, það var að koma með þangað. Já. Mér lýst að væri bara í Evrópu. Nei, það var huge í Ameríku, sko. Ok. Það var eitthvað trend. Þegar ég samt svona, það pyrir mig hvað er litlir, veist, ég hata. Ég kefti mig stóra. Já, ok, þeir, ok. Já, ég er notan ennþá. Já, það er svo, ætti ekki, þegar fólk er með svona litla póka, þú veist, bara af hverju að vera með það, skilur. Frekar er með veski. Já. 66 grána norður, eitthvað er. Ég var enn hugsa fatabúðið sem ég hvað er. 66, það er á Íslandi, sko. Já, ég veit það, ég er bara að segja eitthvað sem ég veit hvað ég er, sko. Já, þetta er bara... Velgjart, ok, næsta spurning, please, takk. Hvar vinnur þú? Ég er að vinna á Elliheimili, Droplaugastaðir og líka í skóbúð í Smálund og Kríunni. GS skór. Okay. Ég veit hvað það er. Ég veit ekki hvað er. Það er skóbúð. Það er Gallery 17 skór. GS skór. Cool. Ég vissi það ekki. Nei. Hvernig er að vinna öll heimli? Mér finnst það bara mjög heillandi. Allt sem er vilt að chill. Já. Mér finnst það bara mjög næs og mér finnst gaman að tala við gamalt fólk og þú veist, þá, líka bara þegar ég byrjaði þá var ég bara vá.
mér langar í alveg núna að vera læknir til mér langar að vera læknir langar en það læknir. Er svona sannaði veist, það, var, þetta er bara svo heitlandi skilur við okay. finnst mér ekki líka, veist, ég var alveg að hugsa að það er gamalt fólk, það er svo veist, klart skilur við það er svo mikið viska hana já. að þú veist, ef hún nær sér visku já, veist, já ég vinn með fólk sem er með hérna, MS sjúkdóm eða MND okay. það, þá er þau þá er það lama hérna eða þú veist, lama eitthvað staðar en já minnst það bara mjög mjög næs á hvað brautið þetta Vesló? Náttúrfræði líffræði já, það er náttúrulega leiðin að þú veist læknir maður, ég er að stefna því efnafræðin sko hún er ekki erfiðist það efnafræðin ný, ekki efnafræði er létt allan að for me já, en, ok, happen já, en já, síðan er efnafræði hérna líffræði hvað er erfiðast svona þessi? Erfiðast að fæ ég var í hérna starf, það er eitt í starffræði sem var eitthvað diffrun já, ok ógislega leðilegt og síðan eitthvað með hérna, líkinda tölfræði mér stið allir gaman það var leðilegt fyrst og síðan fattaði ég skilur hvernig þetta gera þetta er eitthvað boring sem er að tala ég veit ekki jú, starffræði líkunar á að einu armenni degi eða maður dettur nýstu hann, þetta er svona er ekki hann og ég er þetta svoleiðis nei, það er eitthvað svona það er eðlisfræði þú ert með 8 kúlur Já, svo, já. En ney, 8 rauðar kúlur 7 bláa, hver er líkindi að þú dregur, þú veist Já, eitthvað. Það getur verið trekt sko, ef maður fattar ekki svona eitthvað svona kúlur og eitthvað Herri, náspynning Ha, já er, Hvernig byrjaði þú að gera TikTok og varum meðlega að koma með þetta er síðasta, þetta er ekki annað síðasta Ég er sett í villist Já, sko. já, þetta er annað hraðspynning Já, hvernig byrjar þú að gera TikTok? Bara, við erum eiginlega búin að kofa þetta sko Já, vinkurinn mín sagði mér bara Gaur, TikTok er geggjað Og þetta byrjaði svona eitthvað sem grín já, hún var eitthvað Inga, downloadaði bara TikTok, þetta var geggjað Það er svo skemmtilegt að gera svona vídeo Og ég eitthvað, ok, þannig við vorum bara eitthvað að gera dansa saman eitthvað svona Þessi, þetta var bara æsku vinkurinn mín Þessi, hún átti heima líka í Ameríku En hún flutti mjög snemma Aftur heim Og svo bara Já, er það strax bara eða er það svona slowly bara progress bara Ég var vön að fá svona 10 like síðan var mamma í eitt vídeo og það fekk svona 350 og ég var bara shit, ég er bara viral skilur en síðan það, veist, það er ekkert viral skilur bara 300, það er ekki neitt en já, síðan allt í einu fekk ég svona consistently alveg mörg views og núna er ég vön að fá alveg frekar mörg views og ég var líka ég náði 10k daginn followers já, vel gert, vel gert en, bara, en það er búin að ganga mjög hægt og rúlega sko. Ertu svona consistent eða þú veist planar út svona hvenu þú postar og svona Guð, alveg, eða ertu bara svona random Guð, bara, já, ég finnst gaman að gera TikTok núna bara já, að gera eitt já, eins og í dag er ég að gera herri, ég ætla að setja ykkur í vloggið mitt já, uss Já, þú ertu að gera svona vlogg, ens vlogg á Já, það er meðlega sko Það er svo sniðu þetta því að fólk nennir kannski ekki að horfa á tíu mínútur Já, ég ætla að hugsa þetta að þú veist, þú myndir aldrei færa á YouTube Já. að gera vlogg þetta er bara easy og quick og, Já, 60 sekundur, búm, búm Já. Við gerum bara vlogg og gerum svo trailer og setjum það til Já. Tók, sko. Já, og líka bara gera þetta skemmtlegt, ekki eitthvað svona þú ert bara sitjandi þarna eitthvað að búa til kaffi stundum ger ég það einsamt ef það er eitthvað mikið, þú veist, chaos í gangi Já. Í TikTokin, þá nennir fólk að horfa en ok, eru þið tilbúin? Já, við erum tilbúinir hvað er bara casual bara og drekka vatn ég ætla að tala ensku ok, cool guys, this is huge I'm at a podcast hello hvað er það hæ ég til þetta okkur I'm really carrying this bitch ég er að grína samt en ok já, það er fín sko Nei, brjálæður Það er brjálæður Ég verður ekki smá publicity Já, snillt, bara takk fyrir það maður En sko, það er það komin í 10k á morgun Já, brjálæður Ég skal reyna rétt ykkur Ekki Hvernig, Síðan hef ég heyrt að fólk er að kaupa followers Já, er það Já, en viðst, er það bara hægt Er það á Íslandi, þú veist, eitthvað að virka það Já Hvernig gerir það, ég ætla að gera það núna Núna strax, það er fólk eitthvað að kaupa hérna, followers á TikTok Og síðan fá bara 1000 views, skilur Þetta er mjög aðsnarlegt Cool Nei, það er bara shit Yes sir, yes sir Fake it till you make it, sko
En veist, heldur þetta sé það íslenskt fólk sem er að fá til að followa hann eða er þetta bara eitthvað fólk úr heiminum eða bara bóttar ég veit ekki neitt þetta, ég hef bara heyrt fólk er bara að gera þetta og ég bara Hvernig svona ertu ánægð með þinn fanbase er hann þægilegur eða veist, eins og vorum hatt á patti í gær og hann var alveg super duper ánægð með sinn fanbase eða eru þið eitthvað bara hver þín skoðun? Ég er bara mjög minns að bara skrýta að segja með fans eitthvað skilur Já, ég skilur að renda Já, það er Fylgendur það eru margir bara ógislega næs og bara, nei, þú veist, þú ert geggið eitthvað svona og stundum fæ ég svona DMs bara hæ, bara, þú veist, eitthvað svona en stundum ég fæ alveg oft hérna bara einhverja mömmur í DMs sem bara dóttir mín bara elskar þig á TikTok og ég bara Takk maður Nei, en hérna, já, ég bara mjög glöð með fólki mitt en síðan eru alltaf einhver leiðandi komment Já, eins og með allt eins og með allt Skiptir ekki máli hvað að gera það með alltaf eitthvað kjöfta Þess vegna ég ekkert að skipta mér að, þú veist, ég bara mér alveg sama það, skilur Það svo mjög margir þess að taka inn á sig eða svona, ég alveg bara Já, fyrirgeð, guðsvöld Nei, já, ég tekta ekkert inn á mig eins og þú veist, ég búin að fá alveg oft til, þú veist, komment bara af hverju ertu að tala á ensku þú ert ekkit celebrity, eitthvað svona ég þarf alveg oft að segja skilju, þú veist ég gerði TikTok líka bara daginn bara fyrir tveim dögum eitthvað svona hey guys, this is the last time I'm gonna address this, þú veist, mér liði best að tala á ensku og það er ekki út af því að ég er eitthvað með eitthvað svona eitthvað god complex, bara ég er að tala ensku því ég er celebrity, skilur, það er alls ekki þannig Nei. Mér liður bara, ég er bara mjög self-conscious með að tala íslensku eins og núna að fara í podcast, það er ég bara shit er ég að beigja þetta rétt, skilur Já, það er líka, veist, ég fokk upp fullt af shit og ég er bara búin að búa Við erum ekki drullu saman Við erum með svo mikið að slettum, veist, þegar Við erum ekki 70 ára menn sem bara Það er líka engin 70 ára sem að hlusta bara helviti, skilur En já, allan að Bara einu til að hafa gaman já. En hvað ætlar að segja allir? Já, ég ætla að kopja Lóa Bergmann sko. Að því sem hann gerir að, veist, ef við fáum heit, þegar við fáum heit eða veist, ef það gerist þá bara læka mér það og svo bara ekkert mér en það er svona smá svona power move það er samt að gefa þeim what they want, skilur við Já, ég veit ekki Það er best að bara lífi bí bara eins og þú sást þetta aldrei, skilur við Það er andjöks best Það er Lói Bergmann að læka þetta sann þurfti bara að taka á kassan Hann gerir sko eða Twitter eða Facebook eitthvað einhver að taka hann og eitthvað gefa hann skít þá bara lækar hann það og bara ekki er í playa sko, bara like Þá sýnum það svona ég las þetta Og mér er alveg sama, þú veist Já, en þú veist, það er ekki margir sem að hugsa þannig Ég veit bara láta alveg vera Bara, oh shit, hann er peri, skilur Ég hugsa allan að þannig, bara ef einhver likear eitthvað hate comment Það er ég bara svona Úff, skilur ég bara svona Þetta er vandræðlegt smá Ný Já, ég allan að lesa það Já En við erum bara ekki búin að fá neitt heit Þannig kannski Jú, fengum heit hann í kringluna Þannig einhver fucking krakkar að gera grína okkur Ég ætti bara, ég ætti að fá þér sálfræðings Mér fannst þetta geggja, sko Ég bara, fuck, þetta geggja Já, mér þetta geggja, sko Það er að þið horfða á þetta Nefntu að horfða á þetta Kannski eigi það bara skilið Já Heyrðu það hérna fyrst Na, herri, við erum pæla að henda þér hraðarspurningar Já, ok Bara svona upp á tjókið Eða bara upp á tjókið, bara leggja ykkur eitthvað Og þú maður taka hraðarspurningar Þá var að zooma þess, ég sé ekkert Það er bara smá pressa sem er að lesa Af því ég þarf að lesa það vel, sko En ég þarf að svara Já okay. Og þetta er hraðarspurningar, þannig bara fyrst þess að pabbi höfst bara búm Ok Svo bara Þetta er beinnið ekki? Þetta er livestream? Nei Shit maður Það var skeri sko Ég hugsaði maður svona Það var ógsló þegar þetta verið livestream sko. Hefur gert það livestream með það? Já Það er eitthvað pressa sko Á the TikTok Og bara segir eitthvað Það er bara einhverju búin að taka að fara með að djöfa Nei viðst, það geti gerst Já, ég veit ekki Ok, það er tilbúin? Búin að Já, ég er tilbúin Þú mátt ekki fokk upp sko Býti, ég er ekki tilbúin Ég má fokk upp, jú Nei, þú mátt ekki fokk upp Ok, núna er ég tilbúin Ok, ég samt ekki þessar spurningar Hann ekki takt Nei, ég er Jú, við sindum það spurningar No comment Hvað þurfti einhver að borga þér til þess að hætta á TikTok? 10 miljón Peningar eða frægð? Peningar Giflar eða ömmusnúðar? Ömmusnúðar Nei, giflar Uppáhalds drykkur?
Kaffi. Uppáhaldslag at the moment. What you need. Bandaríkin eða Ísland? Ísland. TikTok eða Insta? Insta. Ó. Ég heyrði ekkert hvað þú sagðir, en ég var bara fókusinn að lesa. Jú, ég heyrði alveg. TikTok, þú sagði TikTok ekki? Ég sagði Insta. Insta. Ah, okay. Já, ömmu snúðar. Ömmu snúðar. Hvað í gangi maður? Heyrðu. Giflar, giflar. Hvað ömmu snúðar að borga þér? Nei, hvað? Herra, uppáhaldsdrykkur kaffi. Drekkur mikið kaffi? Elska kaffi. Kaffi reyndar ógeðslega gott. Já, ég andjóks, ég ger alltaf kaffi, bara double shot kaffi með möndli mjólk og hérna klaka. Þá ég bara good. Fer alltaf Starbucks svona, þetta ferast úti eða? Ég fór alltaf á annarkvort döngin eða Starbucks. Næstu, bara, ég byrjaði bara að drekka kaffi sjötta bekk. Já, því mamma var alltaf að drekka kaffi, þannig ég bara svona, shit. Ég ætla að vera eins og mamma og þá byrjaði skilur að venjast bragðið og þá núna ég bara að drekka skilur ekki með neitt sweetener eða neitt hannig og já, ég, þú veist, ef ég fæ mér ekki kaffi þá fæ ég bara hausverk, sko Ertu ekki það orkudrykkjum eða? Ha? Ertu ekki orkudrykkjum, ertu bara í kaffi? Nei, stundum kollab, þegar ég var að læra þá var ég mikið kollab að drekka kollab Kollab er mjög gott En þá var ég svona titrandi skilur bara svona, ég náði ekki að höndla það ég bara alltaf hérna. Ég hef aldrei fengið eitthvað titur ekki, ég fengið ég bara, því, ég hef svo erfitt með ég, veist, alltaf þegar ég með eitthvað drikk þá eiginlega þamba ég það bara ég bara já, okay. já. Ég ekki bara sipin, skilur ég líka svona, þannig, sko, ég tekið þetta svona þreim sopum bara. Já, einmitt og því mér langar bara að vera að búa með sér svo að kolla, það er svo lítið maður bara, bara. Já lítið, hvað er það? Þá enda ég bara á því að drekka, þú veist, hérna, kaffi, tvö kollab, kristall, bara Já, en þú erir góð á svona, hefur ekki séð það sem fólk þarf að fá svona shake diet eða eitthvað bara svona bara með boost eða eitthvað hannig Já, ég geti ekki sko Ég gerði einmitt juice cleanse hérna, fyrir nokkrum vikum með mömmu minna Það var bara fínt, það var bara Mér leið svona fokkin illa Já, ég var ekki minn einu orku En þú veist, það var ekki eins og ég var eitthvað svöng Já Mamma var samt að deyja Já það Já Heri, Hvað sagði þetta eru upp á slagið þá erum ég hefði ekki Núna Já, aftur moment skilju Ok Má ekki bara segja tvö lög Já Við erum búinir hraðarspyrning Það skiptir ekki mál Alveg non-stop að lista á Það er What you need eftir Don Toliver Það er nýtt Hann var að koma út með það Með þú spila aðeins bara Svo við fattum hvað það var Ég hefði pott hérta sko Býtu Ég ætla sko Býði Já Þetta er alveg glænýtt sko Já, þetta er glænýtt, já, ok Og síðan er líka En þú veist, svona nótur, ég get ekki hlustu það svona lag sko Þetta er svona, þú veist, autotún svona upp og Já, ég veit Nei, ég hlustu ekkert mikið á Don Toliver Já, jú, smá En Já, ég fíla hann Hvað sagðið? En síðan er líka Champagne Shots Með Saint Saint? Hvað? Ég hef heyrt Champagne Shots Orðið Það er svona Það er ekki að kósi lag Já, ég veit hvað það er Þetta bretti Það ekki, ég var þetta bretti Ég hata brest rap En það? Já, ég þorlega ekki En mér finnst þetta eitthvað svo smooth Já, það er svo smooth að hlusta brest rap Þegar bara svona, þú veist, þegar það er líka svo mörg orð og frasa og svona Já, veist, geta... ég bara, hérna Ég nenni ekki að hlusta eitthvað svona Eitthvað crazy brest rap skilur En þetta var bara ógæslega smooth og bara minns ógæslega Já, flowið gott og svona Já, það er bara sérstaklega þessi artisti, Saint Saint, er nálega vel þekktur, erum við mikið að spila Þú veist að gefa Óla hugmyndir að setja playlist á nokkar einhverju Já, Stylin, Champagne Shots eftir Saint Já, Champagne Shots Ertu bara í rappinu eða ertu líka í gröðri, þú veist Svo mikið að kæri ykkur Oh my god, ég elska hérna Tyler the Creator Já Við þið ekki hver það er? Jú, ég veit hver það er Ég sem ekki núbi í þessu drasli, sko Ég byrjaði bara að hlusta tónlist Óli getur ekki hlusta tónlist Ég veit allir sem þau búin að segja Tyler the Creator? Já, ég alvöru? Ég veit hver það er ekki... Ég er í sjokki Veistu sem það? Þú veist hvað Tyler the Creator Heyrið þetta, guys ekki... Óli veit hver það er, hann bara fattar ekki hver það er 911 Mr. Lonely Lonely Glitter Óli, þú veist, ég skal bara sína hann eftir Hann veit hver þetta er, sko Ég veit það Ok, ég hlusta líka mikið á Giveon
No. Hvað er að gera? Mér leiður þess að plata okkur ekki. Það var ekki að tala tónlist við þig sko. Það er ég að segja skilu Giveon, hann að I fucker. Googlan, ég veit þú veist hver Travis Scott er kannski? Já, ég held ég veit hver. Jú, hann, ég veit hver. Hann gerði hann að Lemonade, ekki? Ekki? Jú. Nei, þá var það Money eitthvað. Tyler Scott, það var hann að Travis Tyler Scott, já. Nei, hann er opinn munn, ekki? Í Martin. Já, já, ég sé það. Hann er alveg fýtt, sko, held ég. Ekki? Veistu hvað Chief Keef er? Nei, ég veit ekki hvað er. Hvað er minn góðir? Hvað með SZA? Hvað það að segja? Ég veit hver allir þeir, ég hlustu aldrei það. James Blake. Þetta er engin frægir. Oh my god, jú. Ha? Ég veit Justin Bieber er. Ég veit hvað Justin Bieber er. Justin Bieber er? Hann er góður. Ertu ekki hlustu Justin Bieber það? Nei, ekki svo mikið sko. Nei. Það gengur ekki. Þetta er allt svona samt basically mumble rap, basically það svona. Mumble rap. Jesus maður. Vilt þú... hugsaðu þér, er það eitthvað svona kannski, getur hugsað þér að syngja einhvern tímann, eða þú veist, eða rappa kannski? Já, rappa. Ég postað nokkur svona okay. Söngvídeó og spila gítar. Já. Það er búin að vera að spila gítar í 10 ár. No. Og já, syngja líka, alveg lengi. Já, ok, ok. Þannig veist, já. Er eitthvað að tekið eitthvað upp, eða, nei, skilur þér, í stúdíói, skilur þér? Nei. Nei, nei. Ég hef aldrei gert það. Mm. Ég væri mjög til að gera það. Já. Það væri cool. Já. Þetta er fallega með fyrir. Þú varst í music-vídeónu hans Gustav B, ekki satt? Yes, já. Yes, sir. Þannig er það hana. Hvenær ætlum við að kollabba, ha? Ha, Gusti? Það þarf að gerast. Það þarf að gerast. Það er á dagskrá. Það er alltaf að gerast. Við erum að vinna í. Yes. Þú er rappað. Nei, þú var aldrei rappað. Hún leik í mjög svo. Getur hugsað þér að rappa? Þú hlustar svo mikið að rapp. Ég held að það væri frekar cringy. Okay, okay. Ef ég myndi rappa eitthvað. Okay. Frekar bara að syngja. Já, já, já. Vistu, ég er alveg búin að semja nokkuð lög en ég hef aldrei sýnt. Nei, nú skilur ég. No. Ég er aldrei að fara að gera það. Jó. Nei. Jú, jú. Nei, þvist, bara, skilur ég bara að spila, þvist, finna hljóma á gítar og síðan setja. Eitthvað, já. Ég gerði það stundum þegar ég leið, skilju. No. Það seti bara allt. En ég er aldrei fara að release eitthvað þannig. Nei. Kannski eftir 5 ár, veist. Já, maður veit aldrei, sko. Ég. Þú varst í samt þessu music, þau. Þú veist, myndir eitthvað eitthvað leiki einhverju þá. Eða þú veist, einhverju svona. Ég var alveg til í það, sko. Minns bara gaman að vera spotlight, sko. Já. Eða nei, eða jú. Hvað ekki? Ég þannig. Elskum við ekki öll athygli? Jú, ég elskum við athygli. Svona low-key, sko. Ég þannig athygli ekki, sko. Já, ég held að sé allir athygli sjúkir og svona ekki athygli sjúkir, ef þú veist hvað meina. Já. Þú veist, það vilja allir, þú veist, kannski ekki nefnir að díla við það, eða, ég veit það ekki. Nei, ég veit það ekki. Það er svona alveg margir sem vilja ekki athygli, sem er bara... Já, reynda, jú. Ég vil ekki vera svona ógeðslega fræg svona allir svona bara Nei, mér finnst það bara mjög óþægilegt. Þú veist eins og þegar þú veist einhverjum rappar að labba út í bíl þá er alltaf bara svona alveg bara Nei, ég, nei Tekst svona vandri pening í staðum fyrir fræg þannig að Já. Já Þú veist það svona læknir í staðum fyrir TikToker. Já. Eða bæði bara. Bæði? Reynda það að taka upp í aðgerðum? Já, koma. Það býða það, ég ætla að taka upp eitt. Býða þess. Það er svolítið að ég alveg séð svona lækna til þók, þannig að við höfum ekki sér gæinn hann sem alltaf skeri upp, þannig að gerum við lítaðgerðir. Lítaðgerðir, þannig að maður er ekkert hvað hann heitir, en hann svona alveg sýnir manni, hann var að gera svona fytu sjokk, hann bara tók bara svona, hann bara sýnir manni, þetta svona, fytan er gul á litinn, gul, appelsínugul. Já, auðvitað finnst þér alltaf lagi. Nei, víst, bara, þetta er bara líka myrkilega, víst. Ég bjóst við þetta. Þetta er bara líka minn. Þetta er bara líka minn, sko. Þetta er bara líka þig. Ekki þetta er líka. Þetta er bara svona heil lengi, skilur. En veist, þetta er alveg view, sko. Sko, sýna þeim eitthvað svona sem við hafa ekki séð, eins og þú veist. Já, en hver veit, kannski bara fyrir beint til LA og bara... Já. Og vera að vinna það sem læknir eða sem TikToker. TikToker, já. En þú veist, LA, ef þú ert að fara í lítið að gera businessin, þú veist að vera læknir í því. Já. LA staðurinn, sko. Instagram er staðið fyrir TikTok, sant? Já. Já. Til hvers? Bara akkurat, mér finnst bara svo gaman að hérna, mér finnst miklu, en ég veit ekki, mér fannst TikTok alltaf betri en Insta, bara út af því að for you page mitt var gott, já. En núna þoli ég ekki. Nei. Ég er alltaf að fá eitthvað random
vídeo, Íslands vídeo með eitt like, skilur og já en, veist, það er ekkert mál að græja það ég heldur bara að gera hashtag einhver svo vill sjá og likear eitt vídeo að því og þá þú veist, breytist algoritmi ég búin að reyna þetta búin að vera hún búin að gera allt já, ég búin að reyna sko bara eða, bara, eða bara fá sem nýjan account, ekki það að þú veist, bara til að skoða ég bró, það þú veist, ég með Dominus accountin já, ok skilur við og þeir, það er líka allt íslenskt en þú veist, hérna Arna, hérna Low Curly já hann er líka með Dominus accountin, skilur við ok og hann er með bara gott for you page þetta bara EP-talan og ég er að EP-talan Já, það getur, þú veist, það lítur að vera Það bara VPN eða eitthvað, sko Ég verð að fara með VPN, sko Já Annars gengur þetta ekki Var það líka þínum, já, þú veist í Bandaríkjunum, já Já, í grunnskóla hér, þá skilur, var ekki Snapchat opið á netinu í skólanum Já Það maður að fá sér VPN til þess að geta Svo þegar maður lítið Það var þannig með Netflix Þú veist, þegar maður yngri var maður ekki um 4G Já Það var svona, fuck, Það var bara leiðalegt. Og líka í Bandaríkjunum, var ekki just, allan í Florida, það var just, það svo mikið nammi í skólanum. Bara ekki Wisconsin. Jú. Já, það er, ég var í Civics, tókst ekki Civics? Jú, þetta, já. Það var gaman. Það var svona, ef svaraði rétt, það var bara hendi í hana Jolly Rancher. Já. Það var líka ykkur. Ha? Já, það var Ekki skrýtið allir sem er svona Eða snikker, sagði eitthvað þannig Já, ok, þetta er crazy Það sé sem að vandamálunni bandar ekki um offiti Það er bara að vera að kenna grökkum svona Ég veit ekki Gæti að vera eitthvað nammi, kannski, nei Já, ekki það er Svo mikið nammi og snúðar hérna, sko Já, er þetta giflarnir, hæ, giflarnir Giflarnir er samt ógeðslega góðir Já, eitt pokki Herði, sko, herði, ekki tala meira um þetta Við erum að borga fyrir þetta, sko Giflarnir góðir, enga kaloríur Já Engar Sure man Þetta bara loft sko En já Ertu Heldur þú Ef þú myndir geta valið núna Eitthvað fyrirtæki sem var til að fá spónt frá Hvað myndir þú Var eitthvað fata Eitthvað Makeup Makeup Já makeup Ég myndi til. Velja bara TikTok Ég myndi segja Kristall Elskar Kristall Já náttúrulega Bara upp á strikjum hans Sést hverju drekka Kristall sko Já, það ekki bara Já, þessi, En síðan, síðan líka bara Svona prata eða eitthvað Plata? Louis Vuitton Prata Ég veit hvað það segir núna Ég veit hvað það er Já, prata oh Já, God. Ég veit svona Mér finnst ekki hvað ég gera sko En við prata Já Og Balenciaga Er það ekki Íslandi? Er það Það var alltaf breyldi eitthvað Hvar ertu búin að vera? Er hvað ertu? Ég veit ekki hvað Balenciaga Jú, Já. Ég hef hefði Balenciaga Það er skór Það er svona hvað er að ykkur? Þið þurfum við aðeins að Ég bara, sko, já, ég fæ bara Ég sem þetta að skjóta á ykkur núna Ég fæ bara fötu jólagjöf og nota þau bara Ég er ekki að fara að vesla föt, sko Ég fylgist bara með ykkur öðru stöffi, sko eins og græjum á ég taka því bara í gegn með græjum nei ég er taka nei ég er að tjóka en ég myndi að rústa sko fór einn að hvað myndi alveg þetta hvað myndi alveg hæ ekkert já já ekkert skiptir ekki máli já já hvernig lítur framtíðin út ég bara veit það ekki ég smá frík út sko ég veit ekkert hvað ég að gera eða þú veist jú ég stefnaði að vera læknir en langum mér að læra í 13 ár Já, það er spurning sko spurning. Hvort að ég vera á Íslandi að læra eða að fara eitthvað starf annars Já, byrja læknin ekki kendur á Íslandi Jú, svona, það er bara inntöku próf það er svona, massa erfitt sko á, En allir okay. fara út ef þú vilt vera að gera eitthvað specialty eitthvað þannig Já, þú verður eins og pabbi minn gerði Já, ok, hann er læknir Já, hjartalæknir Er ekki bara svona heimilslæknar sem er kendur hérna eða svona, basically svona Nei, þú verður að fara út til þess að þannig að það er ekki fjögur ár úti til þess að fá hann að þú verður að fara að valið skilur hvaða braut skilur svona sérhæfa Já En getur bara við almennilæknir hérna Ég held ekki nei Þú verður að segja það Ég er ekki alveg viss Nei, þú þarft ekki alltaf að fara út Ekki, nei, ok Ekki, þú veist ekki ef þú ætlar að vera tannlæknir eða eitthvað þannig Já Það var þetta alltaf leið tannlæknir Já Ertu? Það var alveg good money Já Good money Varstu með anna, teina? Já, en það ég þurfti ekki teina Já, okay. Það gerði ekki neitt Ok Bara svona að því bara Ég bara mér fannst það bara cool og ég bara Já, ok Ég bara mamma Ég held að ég þarf teina, sko Og mamma eitthvað, nei Ég eitthvað, jú Líka gleraugu
og mér fannst það bara eitthvað cool en síðan bara, síðan bara það endaðist ekki lengi sko. Nei. Mér er að spyrja, ertu með eitthvað stórst hefur haft eitthvað, þú veist, í hausnum þínum svolítið lengi með eitthvað TikTok sem svona stór hugmynd sem myndi vel að gera, skilju svona eins og maður þegar maður búti í vídeo, skilju, þá maður svona stór hugmynd kannski á vídeonu og það svona, einhvað það örugglega bara að gera svona vídeo hérna þar sem ég að fermast herðu, ég að fermast í sumar nei, eða já, ég skilti hann já, þetta ég bjó í Ameríku já Oh my god. Cool, það geggja að ferma. Já, okay. Það er ekki með ræðið það. Ný, já, ég ætla að, já, allan, sorry, ég bara. Það er þetta fokkin, ne? Mér finnst það fokkin fyndi bara, ég bara að fara að fermast og ég átjónara. Hello. Já, þetta mæta, á hverju mæta, sko, með, það eru 13, já, mæta með 13 og krakkur við í fermingafræðslu. Nei, guð. Jó, ég þarf ekki að fara í fermingafræðslu. Ha? Ég þarf bara að fara að tala um prestinn. Væntanlega ég ekki að fara að mæta með einhverjum 13 og krakkum. Ég gera það, sko. Ég var 14 og ég var úti í þá, sko. Já, það er samt að 14, ég er átján. Jó, veist, bara, ég er bara að kenna ykkur, sko. Svindl, þarf þú ekki að fara tíu messur? Jó, sko, ég þarf bara að tala hérna prestinn eitthvað tvisvar og síðan er ég good to go. En hvað var ég að tala um? Einhvað big idea svona. Já, það var örugglega bara að setja saman vídeo það sem ég þú veist, að ferðast eitthvað skilja það var stórt þú veist, þá þurfti ég náttúrulega að kaupa flug með það svona já. En já, annars er ég ekki með neitt núna af því að tafa maður held Nei, þetta er, þú veist, bara svona tekur þú veist, á síma það ekki bara allt sem gerir svona TikTok þú veist, hafi ekki séð svona stúdíó og svona alveg já, þegar ég gerði hérna ógæslega mikið svona já. Þegar ég gerði auglýsing með aukuvísir þá var hann með svona alvöru myndavél alvöru tæki, alvöru svona það var svolítið crazy það bara fyrir TikTok auglýsing sko. Einmitt sko já, fólk alveg... stoppar alveg lengur eða sé þetta er alveg quality sko. Já, það var gaman samt sko, þú veist já, en þú veist, já, eins og við vorum að tala um aðan fólk hefur svo ógeðslega lítið attention span hérna, þú veist bara, ef þú grípur mikið á fyrstu þrjum sekundum þá er þetta bara búin sko. Eða þú veist það bara já. Þannig þú veist, maður þarf að byrja með bara, byrja með bombi, sko byrja að sprengja svo mútið, aðeins, róa og svo smá, svona, low-key að clickbait á því já, eiginlega það, svona, er svona, það er náttúrulega ekki thumbnail hérna. En þú veist, það er ekki thumbnail að fóra YouPage-inu nei, Nei, já, þetta er svona öðru sem við aðra að þú veist, þú TikTok algoritmi minn ræður 100% hvað þú sér þig skilur þú ert ekki að íta á vídeo, þú bara sýnt þig skilur Já, bara sýnt þér Það er smá svona að spes, akkur emma þá appinu en ég veit ekki, þetta er eitthvað neginn Mér finnst það bara alveg vera hex, þá þarf ekki að vera eitthvað að leita einhverju þá ertu bara að skrúla skilur Þetta er samt að, vá, hvað það er að dykting þegar maður fatta Þeir Nei, sumum við að segja að það eru brainwash, sko Það veist, eða var í eitthvað svona Gamla fólki, þetta er hljótt Brainwash, hvað er ekki Í mínu dögðar fórum við að fara á kýr og Kýr? Hvað sem? Já, kýr Já, bara að skýta á Já, bara Það var okkar TikTok Nei, við erum svo spoilt og eitthvað hlæja Kúmur að skýta þegar það var bara normi Æ, ég veit það ekki, þú veist Æ, ég veit það ekki Ég meina okkar að svissa Taka svona einhvern gamlan kall og svona svissa svona, þú veist, hann gerir allt sem ég gerir og hann gerir, ég gerir allt sem hann gerir og svona bara sjá hvernig það er, skilur við þannig að ég ætla að vera alveg svona, maður græðir á því, skilur við eitthvað nýja sín á lífið, eitthvað Nei, það fyrir bara góð Nei, takk, eina bara Ég bara fín hérna, sko Ef þú talar um að vlogga þess að fara til útlanda myndir eru að hugsa þér að fara í falljástök, væri til það? Fari Falljástök, skydiving Já Já, það ekki, það var ekki ekki Mér er aldrei langað í tegjustök, ég veit ekki alveg til Ertu til í það? Ég er til í allt, sko Til í allt Það er samt, að ég veit ekki, þú veist Einhver þarf að tósa upp og Það er einhver nettar að hoppa og flugu Það er gaman, sko Æ, þú veist, það er bara 5 sekundur Kipir í þetta, er ég góður eða ekki Æ, þú getur náttúrulega Já, það er náttúrulega smá fear factor við þetta Já, samt áttúrulega með tvær, sko Hann er, Nei, samt Þetta er því bara same, basically Samkvæmt tölfræði er hættulega að kera bíl heldur en að fara í skydiving, sko Já, samkvæmt öllu er allt hættulega Já, þú veist Samkvæmt bíl hættulega en allt Alltaf líkt bíl, saman allt Það er alltaf bara flug er minni, þú veist Veitir, þú komist 16 Fækst það bara bílprófið strax Já, hvað er eitthvað ruglandi Nei Tekum maður ekki 16 ára bílprófið Það er Ég var
Ok, ég var sko nýkomið bildpróf 16 ára í Bandaríkjunum Þurfti, enginn þarf að læra á beinskiptan Ok Þannig ég bara ég, Og hérna ég tók þetta Ég þurfti eitthvað að horfa á eitthvað 60 vídeo Og það var skilur auku kennsla Já Og allt saman Var þetta $300 Og hérna það eitthvað brjála, hvað kostar að fá bílpróf? Þetta kostar sko, ég heldur 200.000 samanlagt, allt meira sko það 90.000 fyrir aukutímana svo koma þessir tveir svo kostar fokkin aukutskóli 340 já, ég heldur sér svona samtalt í dollurum, er svona sem núna svona $2,500 sko já, allan að þeir já, 2,500 já, en allan að þeir flutti þá var ég ennþá 16 ára nátti ég ekki keyra, þó að ég var með Amri spilpróf Þannig ég þurfti að bíða í svona 9 mánuði Og ég þurfti að læra á beinskiptan Og það var Erfitt En ég þurfti allan ekki að taka hérna Ökuskóluna eða neitt hannig Ég fór bara nokkru sinnum í Hérna Ökutíma Og ég þurfti líka náttúrulega að taka hérna Prófina Já, það var eitt próf Hvað heitir aftur? Próf, það tvö próf að bóklega prófið Já, bóklega já. Og verklega prófið Já, ég náði það Nú Þó að ég bara skildi ekki neitt á íslensku sko. Ég var bara afsakið Menur segja mig hvað það þýðir En ég náði já. Og ég náði líka verklega Þannig, það gekk alveg Vilgert Úi, samt sökkar og nýkomum bílpróf svo. Já, ég veit það Það var bara ekstra góð Búin að fá leiða tveimur löndum Þannig það varstu bara Bara, við meðum samt núna að fara þetta Nei, það er með fullara skiptinni samt Meðum ekki Jú, ég held það sko Við meðum alveg að keri í bandaríkjunum Með það bara alls Nei Jú, þú mátt keri í bandaríkjunum Í x tíma En alltaf búar þá áttu að taka það aftur Já En þú mátt gera eitthvað Já, eitthva. Mamma þurfti að gera það Þetta á flóki En í Evropa máttu keri eins og vill bara Já Cool Það næ, sko Ég held það sem bara er svolítið góð, sko. Já, Þá með ég follow mig á Instagram inga.vh alveg eins og TikTok Já Já, gekkja Það bara takkilega fyrir að koma Takk fyrir með mér yes, sir. Takk fyrir að horfa Og já, við situm allt niður þig, þú veist TikTok Takk og Instagram og allt það Og já, bye